When I was young, I never needed anyone. And making love was just fun. Those days are gone. Six, seven, eight. Ihmiset onne toivotti, pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä kaskoo lähiästä laitaa. Salvili hipput, tupput, tapput, häppyt, tipput hiljalleen. That because if I wasn't, this would probably never work. Wish us luck, boys. We'll need it. I miss him already. He is quite charming, isn't he? Nobody move! Drop me brain.